Bodrum Müftülüğü Kur'an kursu öğreticileri tarafından Turgut Reis Mahallesi Yalı Camii'nde düzenlenen Cami Çocuk Buluşması programı minik yüreklerin dualarla, oyunlarla ve sevgiyle dolduğu anlamlı bir güne sahne oldu. Camilerde çocukları kaynaştırmayı hedefleyen etkinlik, yoğun katılım ve büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Caminin manevi atmosferinde gerçekleşen bu özel buluşmada çocuklar hem eğlendi hem öğrendi. Turgut Reis Mahallesi Yalı Camii Müezzin Kayyımı Hamza Aksu çocuklara cami ve bölümlerini tanıttı. Çocuklar Bodrum İlçe Vaizi Ayşe Kıran'la eğitici ve öğretici oyunlar oynadı. İlahi dinletileri, çocuklar için düzenlenen oyunlar, etkinlikler ve çeşitli ikramlarla gün adeta bir şenlik havasına büründü.